Nouvo Oditer Zeneral, Msye Gamini Herath, in resevwar son bann dokiman lapwentman avek Prezidan Danny Faure dan en seremoni ki'n fer State House apremidi. Son lapwentman dan pos Oditer Zeneral ti ganny anonse pli boner sa semenn par Prezidan Faure, swivan rekomandasyon par Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel e an konsiltasyon avek dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan. Prezantasyon dokiman par Prezidan Danny Faure avek Msye Gamini Herath konman nouvo Oditer Zeneral ti fer dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, Sekreter Deta pour bann Zafer Konsey Minis, Msye Mohamed Afif, Sekreter Deta pour Zafer Prezidansyel, Madanm Aude Labaleine, e son madanm, Maryse Herath. Msye Herath i annan 27 an leksperyans dan odit nasyonal Sesel, kot in travay anba trwa Oditer Zeneral e 12 an konman Depite Oditer Zeneral anba son predeseser, defen Mark Benstrong. Depi 2014, in Chairman Komite Odit, sa komite ki lyez ant bann minister e bann departman pour asire ki bann rekomandasyon ki sorti dan rapor Oditer Zeneral i ganny enplimante. I know the laws that concern the Auditor General's office and the Auditor General. And the provisions in the constitutions are clear, whereby the Auditor General is independent and the mandate is clear, and Auditor General is accountable only to the National Assembly. So, through the annual report of the Auditor General and also the other reports, value for money audit reports, which if I can call it, we bring the matters of significance to the attention of the legislature, and the legislature, through the Public Accounts Committee, they look at the issues and then they take up the issues with the accounting officers. Lapwentman Msye Herath dan son nouvo pos i pran lefe ozordi. I dir enn fwa i konmans son travay, i pou vwar mannyer ki son biro i kapab vin pli efikas. This is something that I will have to look at and do an assessment and come up with a plan if the resources are lacking, how to get the resources, and also how to utilize the resources effectively. Sometimes it is not the lack of resources, it's the utilization of resources that is a problem. De ziz Seselwa, Msye Ronnie Govinden e Manmzel Laura Pillay, in pret serman ozordi State House. Sa i swiv zot lapwentman konman nouvo ziz Lakour Siprenm par Prezidan Danny Faure Merkredi. I, Ronnie James Govinden, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Msye Ronnie Govinden, ki avan son lapwentman i ti pe desarz responsabilite Attorney Zeneral pandan sa dernyen 8 an, ti premyerman pret serman anver Konstitisyon devan Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, Spiker Lasanble Nasyonal, Prezidan Lakour Dapel, Sef Ziz, Minis Dezinyen, bann minis envite e manm fanmir. Apre, i ti pret serman anver Zidisyer. Apre seremoni, Ziz Govinden ti dir ki ozordi i en zour istorik dan devlopman pei e Zidisyer an zeneral, vi ki aprezan mazorite ziz Lakour Siprenm pou Seselwa. Ozordi, avek ranplasman de ziz etranze par de ziz Seselwa, Zidisyer preski 99% Supreme Court konpoze avek ziz Seselwa. So, bann dimoun ki anvi devlop en karyer dan sekter legal, i annan gran posibilite demen zot pou vin en ziz, si zot en Seselwa. E mon ankouraz bann etidyan, bann dimoun ki fer letid, bann dimoun ki anvi fer letid lalwa, akoz zot pa met zot zefor dan swiv en karyer dan sekter legal, akoz at the end of the day, se zot pou kapab ganny posibilite demen vin en ziz Lakour Siprenm e en ziz Lakour Dapel oswa. Apard 8 an konman Attorney Zeneral, Ziz Govinden in travay pour 17 an dan sa biro. Pour li, sa bann leksperyans i a ed li pour desarz byen son responsabilite konman ziz. E mon krwar sa leksperyans dan drafting, dan litigation alankour, dan donn bann advice bann diferan sekter gouvernman, i pou ed mwan en kantite pour desarz mon responsabilite konman ziz. I, Laura Georgette Pillay, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Apre ti tour Manmzel Laura Pillay pour li osi pret toulede serman. Manmzel Pillay i en mazistra senior pour sa dernyen 12 an e avan son lapwentman i ti tyermenn Tribinal Lafanmir. I aksepte ki konman en ziz Lakour Siprenm, bann ka pou pli konpleks ki konman en mazistra. Me sa leksperyans i a ed li alafen di zour pour rann en bon zizman. I think lefet kekfwa ki Lakour Siprenm, in terms of konpleksite, i pa as kantite, or maybe I should say volume plito, i pa as kantite ki Lakour Mazistra, ki ou pe deal avek en volume 2000 case an montan, ki en kantite ladan i trafik, e ou pe just, you are pretty much doing repeat work. Whereas Lakour Siprenm, ou pe asize, ou pe konsider en case, e ou desizyon ki ou pran, i en desizyon ki swiv par lakour pli ba. So, otomatikman, ou annan plis letan pour asize, pour konsider ou desizyon ki ou pe donnen, pour donn en bon desizyon, basically. Ziz Pillay in en mazistra senior pour sa dernyen 12 an e avan son lapwentman, i ti tyermenn Tribinal Lafanmir. I think i pou ed mwan kantite dan mon louvraz konman ziz, akoz as en mazistra, ou plizoumwen fer menm louvraz ki ziz, me selman konpleksite case ki plis an Lakour Siprenm e natir case ki diferan. Ziz Govinden e Ziz Pillay pou ranplas Ziz Crawford Maki e Ziz Dan Akiki Kiza. Prezidan Faure in anons lapwentman en Attorney Zeneral par enterim, in demann en lanket dan sa don 50 milyon dolar ki gouvernman in sipoze gannyen atraver Labank Santral. In osi demann en lanket swivan en petisyon konsernan mwazi dan Arsiv Nasyonal e osi prosedir pour cancel sitwayennte Radovan Krejcir. Prezidan Faure in apwent Msye David Esparon konman Attorney Zeneral par enterim, swivan sermantasyon ansyen Attorney Zeneral, Msye Ronnie Govinden, konman Ziz Lakour Siprenm bomaten. Msye Govinden ti'n pli boner soumet son demisyon konman Attorney Zeneral avek Prezidan. Dan son repons, Prezidan Faure ti eksprim son remersiman e gratitid anver Msye Govinden pour byen desarz son fonksyon konman Attorney Zeneral e konman Sef Departman Zafer Legal depi 2009. Prezidan Faure in demann Ombudsman ki fek ganny apwente, Oditer Zeneral e Komisyon Anti-Koripsyon pour koordin zefor dan en lanket pour determin bann fe konsernan sa don 50 milyon dolar Ameriken ki pei ti'n swadizan resevwar atraver Labank Santral. I dir son desizyon ki i annan en lanket dan sa zafer i anliny avek son langazman anver prensip latransparans, rann kont, respe pour lalwa e bon gouvernans, e ki en tel aksyon i pou dan bon lentere Sesel. Swivan en petisyon fer kot Prezidan Faure par serten travayer sekter piblik ki baze dan Sant Kiltirel Nasyonal, ki zot lasante pe ganny afekte par mwazi dan seksyon arsiv dan sa batiman, Prezidan in apwent en komite pour fer lanket dan sa bann konplent e pour fer rekomandasyon avek li lo bann aksyon pour rektifye sa sitiyasyon. Sa komite kat dimoun i annan ziska lafen Zen sa lannen pour prezant zot rapor avek Prezidan Faure. E Biro Prezidan in anonse ki Prezidan in resevwar 13yenm rapor anyel Labank Santral e son bann deklarasyon finansyel pour ziska Desanm 2016. Sa i an akor avek seksyon 47 Lalwa Labank Santral. E finalman, Biro Prezidan in anonse ki gouvernman in konmans prosedir pour cancel sitwayennte Seselwa Msye Radovan Krejcir, ki osi annan sitwayennte Tsek. I konmela pe servi en santans 35 an prizon Sid Afrik. I pe ganny arase son sitwayennte Seselwa pour rezon ki son bann aktivite kriminel pe sali repitasyon Sesel. Prezidan Faure in apwent en komite o nivo pour reform e reabilitasyon prizon. Son rol zeneral se pour konsey gouvernman lo reform lalwa an sa ki konsern prizon, lo sekirite e administrasyon prizon pour atenn lobzektif servis prizon e reabilitasyon bann prizonnyen. Sa komite pou dirize par Vis Prezidan Vincent Meriton. Spiker Lasanble Nasyonal, Msye Patrick Pillay, in dakor pour vin Vis Chairman. Lezot manm komite i Minis Midi Larue, Msye Raymond St Ange, Manmzel Alice Vivian, Dokter Gilles Nageon de l'Étang, Madanm Marie-Ange Denis, Levek Fred Chang Him, Msye Vic Tirant e Manmzel Cheryl Vandagasamy, ki pou osi sekreter sa komite. Sa bann lapwentman i pran lefe Lendi le 3 Avril. Sa zonm 41 an ki ti'n ganny sarze an koneksyon avek lesey pour vole dan Labank Komersyal Anse Aux Pins le 7 Mars, in pled non koupab e in ganny large lo kosyon avek serten kondisyon. Sa akize pou bezwen pey lakour en sonm 85 000 roupi e an plis de garan pou bezwen siye pour li en sonm 80 000 roupi sakenn. Cécile Melchior Vidot ki'n ekout sa zafer. Dernyen fwa ki sa akize ti aparet ankour ti 14 zour pase, kot son avoka Samantha Aglae ti fer demann pour li ganny large lo kosyon, me Ziz Vidot ti dir ki pa ti ankor pare pour fer sa, pour donn plis letan lapolis pour fer son lanket. Me Ziz Vidot ti dir ki i pare pour rekonsider sa desizyon. Ozordi, prosekiter Msye George Tachet ti demande ki sa akize i reste an detansyon lapolis pour ankor 14 zour. Bann rezon ki ti donnen se ki i annan 37 temwen dan sa zafer ki per pour zot sekirite e ki sa akize i kapab enterfer avek sa bann temwen. En lot rezon se ki sa lofans i serye, ki 15 an mandatwar prizon e maksimonm lavi prizon. Lofans ki ti'n ganny mete kont sa akize i atak labank an servan vyolans avek lentansyon vole. E ozordi, prosekisyon ti amann sa sarz kot in tir sa bout an servan vyolans e son lofans i lir atak labank avek lentansyon pour vole. Avoka Samantha Aglae in retir li dan sa zafer e selman avoka Nicole Gabriel ki pe defann sa akize. Avoka Gabriel ti dir ki i enposib pour son kliyan enterfer avek 37 temwen e pa vwar okenn rezon akoz ki son kliyan pa kapab ganny large lo kosyon. Me la, vi ki lanket lapolis in konplete, Ziz Vidot in dakor pour larg sa akize lo kosyon avek serten kondisyon atase. Enn, i pou bezwen pey 85 000 roupi e trouv de dimoun konman garanter pour siy pour li a en sonm 80 000 roupi, kot zot pou bezwen pey lakour si sa akize i kas bann kondisyon. Akize pou napa drwa kit pei e vwayaz lo okenn zil, i pou napa drwa al lo lanmer, toulede son paspor pou ganny konfiske, i pou bezwen raport kot stasyon lapolis Baie Lazare Lendi, Merkredi, Vandredi e Dimans, i pou bezwen reste Anse La Mouche selman. Lakour in osi enpoz en curfew lo son mouvman, i pou napa drwa sirkile ant 7 er edmi diswar ziska 5 er bomaten. Sa akize pou napa drwa enterfer ek lanket e temwen. Lakour in dir ki si sa akize pa ankor pey sa sonm 85 000 roupi e son garanter pa ankor sinyen lo son par avan le 13 Avril, i pou bezwen pas ankour. Me se nek le 19, le 20, le 21 e le 22 Septanm ki lakour pou konmans ekout bann largiman dan sa enn zafer la ki sa akize in pled non koupab. Parti Lepep pou bezwen retourn propriyete kot mize SPUP SPPF i ete avek son propriyeter orizinal. Se Lakour Konstitisyonnel ki ti pran sa desizyon yer, letan i ti pe donn zizman dan ka ki lafanmir Koumadjee ti'n anmennen kont Parti Lepep. Zizman pran par le trwa ziz Lakour Konstitisyonnel, Ziz Akiiki, Ziz Fiona Robinson, Ziz Crawford Marquis, i enn ki ti ganny fayle an 2016, me ti deza pe ganny ekoute avan sa, me dan en lot konteks. Se avoka Frank Ali, ki ti pe defann lafanmir Koumadjee, ki'n met sa ka kont gouvernman Sesel, Attorney Zeneral e Parti Lepep. Parti Lepep ti ganny defann par avoka France Bonté e avoka George Tachet ti defann gouvernman Sesel e Attorney Zeneral. Lord Lakour Konstitisyonnel se ki Parti Lepep i rann lafanmir Koumadjee zot landrwa ki sa parti politik e gouvernman Sesel ti pran le 13 Fevriye 1984. Koumadjee Ibrahim ti aste sa batiman en letaz an 1965, ki pli tar i ti lwe anba avek Msye France Albert René, ki ti servi konman son biro letan ki ti en zenn avoka. Pli tar sa landrwa ti vin headquarters SPUP. Dapre rapor dan medya, avek disparisyon misterye garson Ibrahim, Hassanali Koumadjee, an Out 1977, relasyon avek propriyeter e lokater ti vin difisil. Gouvernman ti pran sa bout later kot mize i debout aktyelman an 1984, e pli tar ti ganny vann avek Front Progresis Pep Sesel, SPPF sa letan, an 1996. Eski desizyon Lakour i enn ki istorik? Avoka Frank Ali i dir ki desizyon Lakour Konstitisyonnel i enn ki'n pran kont provizyon Konstitisyon pei. I en desizyon ki mwan mon krwar Lakour ti pe, in senpleman uphold lalwa. Savedir in zis respekte lalwa e in donn en zizman baze lo sa ki Konstitisyon i demande. E ki Konstitisyon i dir? Bon, Konstitisyon i dir ou koumsa si gouvernman, dan letan one party system, in sezi okenn propriyete e pandan one party system i pa'n devlop sa propriyete, then ler sa propriyete in reste san ganny devlope o moman ki Konstitisyon ti ganny antre an viger, gouvernman i annan lobligasyon retourn sa propriyete a son propriyeter ki ti sezi sa propriyete avek. E dan ka sa propriyete, savedir sa biro parti SPUP sa letan, i pa'n ganny devlope, e gouvernman ti dwatet rann son propriyete an 1993. Par kont, ki gouvernman in fer, an 97, in pran sa propriyete e in vann avek parti SPPF, Seychelles People Progressive Front. E lanmenm la, gouvernman in breach son lobligasyon ki annan anba Konstitisyon. Avoka ki ti defann gouvernman dan sa ka, Msye George Tatchett, i dir ki i annan serten pwen dan sa zizman ki zot pa tonm dakor avek e zot pou fer apel. We respect the decision of the Constitutional Court, but at the same time, we feel that there are some points which were not properly addressed by the court or which we have to take in appeal to the Court of Appeal. So we are also waiting for the judgment to be seen, the whole judgment to see and decide on the grounds to appeal. So as such, we feel that there are some grounds which needs to be addressed in the appeal. Dan en lot devlopman, sa fwa si konsernan later ki'n retourn dan lanmen propriyeter orizinal, 10 morso later ki ti sezi, ki ti size bokou diskisyon dan Lasanble Nasyonal resaman, in retourn anba lotorite Leta. En kominike sorti State House i dir ki sa i vin apre ki Prezidan Faure in ariv lo en laranzman amikal avek propriyeter sa lakonpannyen ki ti aste sa bann morso later. Se manm Lasanble Nasyonal, Flory Larue, ki ti vin avek kestyon pour Minis Charles Bastienne dan sesyon Lasanble Mardi le 21 Mars lo sa 10 morso later gouvernman ki dapre dir en sel lakonpannyen ti'n aste. Prezidan Faure ti rankontre Madanm Larue de zour pli tar, le 23 Mars. La i ti resevwar dokiman tranzaksyon sa bann morso later. Swivan sa, apre laranzman amikal, propriyeter lakonpannyen in dakor pour transfer tou le 10 morso later avek Repiblik Sesel. Linyon Demokratik Seselwa in byen akey de desizyon an sa ki konsern propriyete, enn lo drwa sitwayen anver propriyete prive e lot an sa ki konsern later Leta. Chairman LDS, Msye Roger Mancienne, in dir dan en kominike ki tou le de devlopman i bann pa enportan ki koriz serten mal lepase. Dan ka mize Parti Lepep, Msye Mancienne in dir ki desizyon Lakour Konstitisyonnel i anliny ek lobligasyon konstitisyonnel pour rann propriyete prive ki Leta ti'n sezi e ki pa'n ganny servi dan kad devlopman pour lentere piblik. In dir ki dan dezyenm ka, lavant plizyer kare later Leta ek en endividi i enn kot i devret annan en lanket lo koripsyon. Msye Mancienne in dir ki LDS i angaze pour travay pour redres bann move pratik e lenzistis lepase. In dir ki sa travay i devret fer atraver bann lenstitisyon konpetan tel ki Lakour, Lasanble Nasyonal e Komisyon kont Koripsyon. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in kree en nouvo group eksper pour reform fason ki bann ansenyan i ganny formasyon kot Lenstiti Ledikasyon bann Ansenyan Sesel, SAID. Son bi i pour atir plis ansenyan e donn zot pli bon formasyon pour ki annan pli bon ansenyan dan bann lekol. En problenm ki'n leve en pe letan, se napa ase zenn ki pe swazir lansennyman konman en metye, e souvan bann ki konmanse deside fer lot keksoz apre de trwa lannen. I pou rod en fason pou rezoud sa problenm ki sa komite oubyen task force, parey Minister Ledikasyon in apel li, ki'n ganny kree. Sa komite i regroup plizyer eksper sorti dan Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, dan lekol prive, osi byen ki lezot dimoun an deor ledikasyon, me ki annan leksperyans dan sa domenn. Parmi son lobzektif, i propoz bann stratezi pou atir e retenir bann etidyan ki annan bon konpetans pou vin ansenyan. There will be a need to look at how we ensure that we have capacity within SAID itself, so that then they can better deliver, because I understand that they're already short of staff within SAID. So perhaps one point here would be to look at the structure and the staffing of SAID, no? Sa ti ler sa group ti pe rankontre yer avek Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Msye Joel Morgan. Pandan sa rankont, Chairman Lenstiti bann Ansenyan, Madanm Mahrukh Pardiwala, in ganny swazir konman Chairman sa komite. Nou pa le zis ekoute, mon krwar nou'n ase ekoute, nou konnen bann solisyon e nou propoz bann solisyon konmsi pour kapab adres sa problenm. Nou deside travay dan group. Sa bann group i a kapab al interview lezot partners, bann etidyan, bann staff, et cetera. Apre, nou pou come back ankor. Mon krwar le 17, le 18 Me, pou annan en pli gran konsiltasyon, akoz nou pou annan en national colloquium lo teacher education. La nou kapab ganny ankor plis dimoun pour vin aprouv nou strategic plan. Vice Chairman i Dokter Marie-Thérèse Parvis e sekreter sa nouvo group i Dokter Indra Persaud. Lezot manm lo sa komite i enkli de manm Lasanble Nasyonal, Msye John Hoareau ek Msye Sebastien Pillay, ki'n deza ansenyan konman profesyon. I'm referring to private schools, so that it would permit the participants of the task force to indulge in looking at best practices and the needs in line with what the private schools are doing. Minis Joel Morgan i dir ki ozordi bokou ansenyan i tre devoue dan zot travay, me zot pa ankor resevwar tou formasyon neseser pour devlop zot, pour ogmant zot kapasite konman bann ansenyan. Dan sa prosesis reform ki mon pe anmennen dan ledikasyon, i enn bann eleman kle pour nou kapab annan sikse dan en term mwayen a long term, pour nou kapab fer en pli bon sistenm ledikasyon dan nou pei, lo nivo gouvernman, lo nivo Leta. Mon krwar si sa task force i annan en travay difisil devan li, akoz i annan bokou defi, i annan bokou difikilte, e nou bezwen come up avek bann stratezi ki non selman pragmatik e ki efikas, me ki osi inovativ, etan done ki nou napa bokou letan pour nou catch up san perdi ankor letan lo nivo pa kapab delivre sa kalite ledikasyon ki nou anvi fer dan sa bann lannen ki vini. Plizyer spesyalis sorti dan Minister Ledikasyon li menm i form parti sa group. Madanm Mavis Lespoir i diriz diplonm formasyon bann ansenyan pour primer ek Petite Enfance kot lenstiti. Pandan sa 4 an, site pe vreman struggle en pe. And pa zis site li menm, konmsi as a teacher training institution, nou pe vreman struggle pour nou kapab ganny marmay pour vin fer teaching, akoz teaching dan konmela pe ganny regarde konman en keksoz ki nepli attractive pour parmi bann zenn. So mon krwar, mon pe hope ki sa task force i ava kapab ede pour nou kapab come up avek bann stratezi ki pou kapab anmenn etidyan pour vin zwenn sa profesyon lansennyman. Sa komite i annan ziska lafen Zen pour donn en rapor avek Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen lo aksyon ki sipoze pran pour rezoud bann problenm konsernan lansennyman. Air Seychelles in selebre lansman son nouvo vol ant Düsseldorf e Sesel avek en koktel yer swar dan sa lavil Alman. Sa ti dan prezans en santenn envite, an kontan Sef Egzekitif Air Seychelles, Msye Roy Kinnear, Direkter Zeneral Airport Düsseldorf, Michael Hannay, reprezantan Air Berlin e Etihad Airways, e manm komers vwayaz e tourizm. Air Seychelles pou al Düsseldorf de fwa par semenn. Seychelles Breweries Limited in dir ki pandan sa prosen 5 an, i pou envestir ankor 300 milyon roupi pour ranplas son bann lekipman ki vye e ki kase detanzantan, e i pou osi moderniz son bann fasilite prodiksyon. Direkter Zeneral sa lakonpannyen, Msye Nick Cook, in dir ki zot pou fer sa lenvestisman akoz zot oule fer sir ki napa mankman prodwi Seychelles Breweries lo marse e osi asire ki prodwi i meyer kalite. E Msye Cook ti dir sa letan i ti pe donn en kontrandi lo performans Seychelles Breweries pandan premye 6 mwan son lannen finansyel, sa depi le 1 Zilyet ziska le 31 Desanm 2016. Lannen finansyel Seychelles Breweries i konmans le 1 Zilyet ziska le 30 Zen, e tou le 6 mwan sa lakonpannyen i pibliy son rapor finansyel baze lo son performans. Pandan premye 6 mwan son lannen finansyel, ki depi le 1 Zilyet ziska le 31 Desanm 2016, Seychelles Breweries ti fer reveni 179.6 milyon roupi apre ki taks ti'n ganny tire, e sa ti en rediksyon 0.8% konpare avek menm peryod lannen avan. Sa rediksyon in lo kote labyer ek limonad, akoz parfwa in annan mankman sa bann prodwi lo marse. Par kont, in annan bon performans dan lavant labwason for, en logmantasyon 42%. Me Direkter Zeneral Seychelles Breweries, Msye Nick Cook, i dir ki sa lakonpannyen pou kontinyen konsantre lo prodiksyon lokal ki son rol prensipal. In dir ki annan bokou potansyel pou kree nouvo prodwi, me avan fer sa, Seychelles Breweries i bezwen vwar ki mannyer i kapab amelyor kalite bann prodwi ki pe ofer aktyelman e osi asire ki zot pa manke lo marse. I want to make sure that every customer who wants to buy Seybrew and Eku and Guinness and Seypearl and Coke can buy when they want to buy. And at the moment, we're not delivering against that. So once I'm confident that we can do that, then yes, we will look at new products. So there are some things that we're investigating, looking into for next year, specifically in the first half of the year. Pour annan en prodiksyon pli efikas, Msye Cook i dir ki Seychelles Breweries pe al envesti ankor 300 milyon roupi pour moderniz son bann fasilite prodiksyon. In deza fer en lenvestisman plis ki 100 milyon roupi pandan sa dernyen 18 mwan, kot in konmans ranplas son bann lekipman ki ti'n vye e kase detanzantan. The company isn't seeing the full benefits of this efficiency yet, and the investments that we've made. Fixing the current issues related to product availability, the quality and production efficiency will take some time. And the consistent availability of products remains a challenge due to frequent equipment breakdowns. Profi ki Seychelles Breweries ti fer avan ki taks ti'n tire pandan peryod Zilyet Desanm 2016 ti 33.2 milyon roupi, en rediksyon 30% konpare avek menm peryod lannen avan. The decline in profit before tax is mainly down to four areas, but one in particular. It's mainly down to an increase in the cost of goods, so the cost that it costs us to actually produce the products that we sell. And there are a couple of big things driving that. One is our continued investment into repair and maintenance of the plant. But the other is the devaluation of the currency versus the dollar. So a lot of the products that we're purchasing, we purchase in dollars, and that has impacted the cost of the raw materials that we're purchasing. I annan bokou labyer limonad enporte lo marse lokal. Ki pozisyon Seychelles Breweries fas a sa gran konpetisyon? The thing that I hold on to is that fresh beer is best beer. Consumers will vote with their own taste buds, and that's why we focus a lot on quality and making sure that SEYBREW is right. It's our intention to be able to be competitive. Msye Cook i dir ki Seychelles Breweries napa lentansyon fer monte pri son bann prodwi, me ki sa a ganny konsidere si sa nouvo taks ki ti anonse lo prodwi lalkol i ganny enplimante. E se la osi ki nou termin bilten. Mon dir ou mersi bokou pour latansyon.